Mayam Kurumjari, Adom Namiyang Tabiribasi, PK Channel, Pothaminasi, Khangminasi. Channel Asina, Ngasisu Anobu topic Amaga Iroinana, Punamapo Kurumjari. Ngasi, Puduna Laksariba topic Asi, Mapung Oina, Ingkholda, Amasung Yumda Khoi Saba, Lena, Yumda Uchek, Changba, Amasung Yumthakta Uchek, Tongbagi, Tongan Fall. Afaba amasung fataba fall kaya amalay hariba sing adu khangminasi habigidama ngasi pudun laksariba topic ni loina na channel asina nungti numit khudingi topic amam thamjaramado ngasi nongmin nini asimati isagi asinma kaya amana maram oraga miyamda topic khara thamjaba amasung blog semjaba ngamjagidre masigidamakta nungsijaraba igi viewers sing subscribers sing na oro bidana bagidamakta nolokna hangasari Hauzik miyamna kudol tamjarage ngasigi tamjariba topic Ingkholda amasung Yumda Khoi Saba Aduga Yumda Uchek Changba amasung Yumthakta Uchek Tongbagi fall kari lay habado khangminasi kudol tamjage miyeng taminasi please Hauzik ngasigi tamjariba topic asigi ahanbada lokatsage Ingkholda amasung Yumda Khoi Sabagi afaba amasung fataba fall aduga mathangda amok kudol tamjarake Yumda Uchek Changbagi fall amasung Yumthakta Uchek Tongbagi fall habasigi matangda ngasi punamak matang kudol tamjarake ahanbada Ingkholda amasung Yumda Khoi Sabagi afaba amasung fataba fall yengbasi mapung oina khoi saribado yumgi natraga Ingkholgi Karamba Maikaida Sabage Haba Somda Maikai Rom de Koina Sumna Yengani Aduna Ahanbada Nongpokta Habidi Yumgi Natraga Ingkholgi Nongpok Thangba Jagada Khoi Sarabadi Lantum Fangani Aduga Mairamda Khoi Sarabadi Imung Adugi Anayek Nangu Habilay Loina na Makha Thangba Maikaida Habidi Makhada Khoi Sarabadi Imung adugi asi ana nangu haibalay mathangda moirangda habidi moirang maikaida khoi sarabadi ana ayek kokani punsigani habidi hana fadaba lerama kayadu afaba mapaw mapurakani haiduna lawgani nongsupta khoi sarabadi matu macha asi ana nangu haibalay section bigadabani aduga kobru maikaida Habidi Ingkholgi natraga yumgi kobru maikaida khoi sarabadi macha manaigi asi ana nangani section bigadabani loinana awangda khoi sarabadi phoseng sana thaknaba pangi aduga singkhaida khoi sarabadi saukhatpa famnaiba fangani maramaduna hiram masigi matang asida mapung oina khoi sabada phattaba phol leriba singasi aikoina ha mangjona Maikai asi karama maikai da khoi sabage habisi yengbirakanda phattaba phol leriba singasi mapung oina practical tokthokpi horaga aikoina phattaba phol sing adu koknabagi damta tawba yaba lambi kaya amasu lei habisi thamjage mapung oina practical tawbu matamda asi akang ai singi matung ina dumak thambirakani aduga haribasi sangsatta sum khoi sabagi phattaba dos singsi koknabagi damak Darka laiba polam sing khara adumak panjarabada sen makhai ani sangani yot ani sangani aduga phiral ani sangani aduga phaudang khara sangani uhol pambi ama aduga wanau akangba ama sangani maihum ama sangani aduga khiloi mapan khara hariba sing asi khara sangani aduga polam mayam si yangkok kumba amada haplaga khoi singda utlaga makhagi abadi aikoina aina tongan ba makha tarakpa lairon khara adumak sonbi gadabani hariba lairon sing adudi amaiba singki makhuda dumuk laibani na panjararoge mathangda Yumda Uchek Changbagi fall afaba amasung fattaba kaya amalai masisu khangdokminasi Uchek na nokpok lomdagi pairaklaga imungda changlamlaga nongsuk lomda pangna paikrabadi posei mangi imungdugi posei mang takani aduga mairam lomdagi pairaklaga changlabadi
ꯃꯩꯗꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯆꯦꯛꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯅꯪꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯛ ꯋꯥꯡꯈꯠꯅ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯐꯪꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯇꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯖꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡꯅ ꯆꯥꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯆꯪꯕꯁꯤ ꯐꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯝꯕꯅꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯆꯪꯕꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯐꯣꯜꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯎꯆꯦꯛ ꯇꯣꯡꯕꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯇꯣꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯉꯒꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯐꯣꯜ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯂꯝ ꯈꯨꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯨ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯎꯔꯣꯛ ꯂꯪꯖꯥ ꯀꯥꯛꯌꯦꯟ ꯂꯝꯌꯦꯟꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯍꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯅꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯤꯠ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯆꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯤꯀꯦ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯛꯀꯦ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯒꯦ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯁꯤ